بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ламаза 13 арканех 10-гӀа йола рукн ат-тахьийят дешар да. Ат-тахьийятах ташаххуд аьле оал. Ташаххуд ца дешаш даь дола ламаз хулаш дац. Из санна да, нагахьа санна маӀан дохаш дола гӀалаташ деш из ат-тахьийят деше. ИншааллахӀ, цу гӀалатех ат-тахьийят цӀендар тӀехьа къахьегаргда вай. Ат-та, е хьалха латташ дола та хьакъоастадар вай. Ат аьнна хьа а лаьца, тӀаккха та аьнна дӀадеша деза. Ат-та-хьий, е латташ дола хьо къамарга юкъе хьадоалаш да. Хьий аьнна, е латташ дола и краткий хьалха хьа а лаьца, тӀаккха я аьнна Ӏодеша деза. Ат-та-хьийя. Тул аьнна, е латташ дола л юкъера дӀадаккха йиш яц. Ат-тахьийятул аьнна деша деза. Мубаракатус, баи каи яха шиъ хьалур деза. Ат-тахьийятул мубаракатус. Е сод алап да, е латташ дола алап. Метта бухьалге лохера царгех, лохе ӀочутоӀабе беза цо, лохе царгаш, лохе долаш долча оагӀорахьа ӀочутоӀабе беза цо из мотт. ТӀаккха е тӀехьашкахьара бола мотт лакхе сигала хьалтоӀабергба цо, тус аьнна. Е латташ дола сод алап е латташ дар санна да. Солава аьнна ер хьалуурза деза. Солаватут. Хьал укх метте теркам лацалахь. Ту, тӀ. Тут. ТӀут Ӏа оале, гӀалат хургда хьона. Тут оале, гӀалат хургда хьона. Ту, тӀ. Тут. ТӀаккха е хьалхара тӀ хьалаьца-лаьца, хьабелгалдаьккха да ер, дикагӀа хьа теркам тӀагӀоргболаш. Хьалхара тут аьнна, тӀут ма ала, е тут ма ала. Ту, тӀ. Шаккха шоллагӀа дола тӀо Ӏодеша да. Тут, тӀой аьнна, ер е хьалоаца да. ТӀоййи аьнна, тӀаккха дӀахо е шоллагӀа дола е Ӏодеша да. ТӀоййибату. Солавату тӀоййибату. Лиллах. Лиллах. Деррига цхьана. Ат-тахьийятул мубарака. Ассаламу. Ассаламу. Ӏалайка. Ӏ къамарга юкъера хьадоалаш да. Айюханна. Айю. Айю. Ханна. Х къамаргех эггара лохагӀа йолча меттера хьадоалаш да из. Къамаргий накъе къасташ йола моттиг я из, эггара лохагӀа йола моттиг я из. Къамаргех эггара лохагӀа йолча меттера хьадоалаш да, къамарг тоӀае ма даккхалахь из. Е къамарг дӀайолалучара ма даккхалахь. Къамарг дӀайолалучара х да из, къамарг тоӀая, къамарг юкъера Ӏа из доаккхе, хье хургда из. Ер х да хьона ер. Айюхан, аьнна, ер н хьа а лоацаш, н шоллагӀдар Ӏодеша да. Айюханна бийю, бийю. Ва рухь, хь къамарга юкъера доалаш да. Ва рухьматул, аьнна, ер хьа а лаьца, ва рухьматуллахи, лохи. Хьи ма ала, е хи ма ала, гӀалат хургда хьона. КӀаьдда хьадоаккхаргда ер. Хи. Ва барака, аьнна, ер хьалуурза да, ва баракатух. Х да хьона ер, кӀаьдда доаккхаш дола. Укхун маӀан мишта да. Ассаламу Ӏалайка. Даьлера салам хилда хьона. Айюханнабийю, хӀай пайхамар. Ва рахьматуллахи, цу Даьлера къахетам хилда хьона. Ва баракатуху, цу Даьлера беркаташ хилда хьона. Ассаламу, ассаламу Ӏалайна. Ӏ къамарга юкъера хьадоалаш да. Ӏалайна, ер хьалуурза да. Ва Ӏала, ва Ӏа къамарга юкъера хьадоалаш да. Ва Ӏала, ер хьалуурза да. Кхы дӀахо узаш хӀама дац. Ӏиба, Ӏи къамарга юкъера хьадоалаш да. Ба хьалуурза да. Ӏибадил, аьнна, ер хьалаца деза. Ӏибадиллахис, хӀи къамаргех эггара лохагӀа йолча меттера хьадоалаш да. КӀаьдда доаккхаргда, къамарг тоӀа ма елахь укхаза. Хьис ма ала, е хис ма ала. Ӏибадиллахис. Укх метте е латташ дола алап сод алап да, метта бухьалге лохера царгашта, лохе ӀочутоӀабе безаш. Хьалхашкара, лакхе, кӀала йолаш йола царгашта тӀа бола фу хьа а дайташ. Ӏибадиллахис. Со, аьнна, ер хьалвувцаш. Ӏибадиллахис, аьнна, хьалхардар хьалаьца, шоллагӀдар, е санна да хьона ер. Солихьин. Хьи, къаман дихкар хьадоаккхаргда. Хьин, аьнна, Ӏовувцаргда. Укхун маӀан. السلام علينا, тхона хилда Даьлера салам. وعلى عباد الله الصالحين, Даьла цӀена Ӏамал еш болча лаьшта хилда. Цу юкъе адамаш а долх, малейкаш а долх, жинаш а долх. Ашхаду, хӀаду, хӀа, кӀаьда даккха деза Ӏа. ХӀаду, хьаду ма алалахь, хаду ма алалахь. أشهد أن لا، أن لا إله, кӀаьда доаккхаргда Ӏа. إله ма алалахь, إله ма алалахь, إله إلا الله. إلا الله. ХӀ кӀаьда даккхалахь, хьа ма алалахь. وأشهد, хӀаду, кӀаьда доаккхаргда Ӏа. أن, أن, аьнна хьалхашка латташ дола, хьакъоастадаьр да хьона вай, хьабелгалдоаккхаш дикагӀа теркам боацаш долаш. أن محم, хьа, къаман дикагӀа доаккхар. Мухьам ма алалахь, мухьам ма алалахь. Мухьам, аьнна латташ дола м хьабелгалдаьккхад вай. محمدا, мадар, аьнна шоллагӀдар хьабелгалдоаккхар. محمدا رسول الله. محمدا رسول الله. ХӀ кӀаьда даккхалахь. Укхун маӀан. أشهد أن لا إله إلا الله. АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар тешал ду аз. وأشهد أن محمدا رسول الله. Мухьаммад Даьла элча хилар а тешал ду аз. اللهم. Ал, аьнна, из хьалаца деза Ӏа. اللهم صل аьнна аьлча гӀалат хул укхаза. اللهم صل, صل, сод алап да хьона ер. Метта бӀарга лохе царгаш ӀочутоӀабеш, тӀехьашкахьа латташ бола, оагӀонгахьа болаш бола мотт лакхе силгал хьалтоӀабеш. صل على, Ӏ къаман дикагӀа хьадоалаш да. Ӏала ма алалахь. على, ер хьалувцаргда. محمد. Мухьам, хьа къаман дикагӀа хьадоалаш да. Хьаллатташ дола м хьалаьца, тӀаккха шоллагӀа мад аьнна хьагешта. Мухьаммад. Мухьмад аьлча, Мухьмад аьлча, гӀалат долаш хул хьона, цӀи юха йоӀа пайхамара цӀи. Укх тайпара дола е пайхамара салот далар. Ши аттахьият доагӀаш ламаз чухь, хьалхара аттахьият чухь иштта аргда Ӏа. ШоллагӀа аттахьият е, е цхьан аттахьиятаца чакхдоалаш дола ламаз е, цунгахьа е латта тайпа, укх тайпа салот дулда Ӏа, хӀанз Ӏодешаргда вай ер. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ӀотӀадоагӀаш дар фуд вай укхаза? Мухьаммад аьнна лакхе оалача метте, укх кӀала محمد وعلى آل محمد яхар ӀотӀатехар вай укхаза. Хьаллачун маӀан мишта да аьлча: اللهم, я АллахӀ, صل, къахетам бе Ӏа, على محمد, Мухьаммада. Мухьаммада къахетам бе Ӏа аьнна маӀан да хьалхарчун. ШоллагӀча аттахьиятага, шоллагӀча салотагахьа: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Я АллахӀ, Мухьаммада къахетам бе, Мухьаммада дезалашта а къахетам бе аьнна маӀан да цун. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.